Сәлам, Ләйсән. Гафу ит, өйҙө йыйыштырырға ярҙам итергә тура килде. Аңлайым инде барыһын да. Шунан китеп килгән байрам менән. Рәхмәт инде. Хәҙер ваҡытында тормозға баҫалмайынса аварияға тарыһаҡ, һин ғәйепле буласаҡһың да. Мин бәләкәй саҡта һыу инергә барғанда әсәйем һыуға батһаң ҡайтып йөрөмә тип әйтә торғайны. Киттекме? Әйҙә. Шунан нимә эшләйбеҙ, Артур? Ә һин минең уйҙарымды уҡып ҡара. Артур, юҡ, башта туй. Әттәй. Шунан киттек күңел асырға. Юҡһа ваҡыт тар. Әсәйемә яңы йылға тиклем ҡайтып етермен тип һүҙ бирҙем. Киттек. О, сәлам. Һаумыһығыҙ! Һаумыһығыҙ! Әйҙә, әйҙә, үтегеҙ. Был һеҙгә. Рәхмәт, рәхмәт. Етеп килгән Яңы йыл менән, әсәй! Һаумы? Рәхмәт. Улым ҡайтҡан бит минең. Әйҙә, үтегеҙ, үтегеҙ. Үтегеҙ. Пакеттарҙы аш бүлмәһенә ҡуйһаң да була. Ярар, әсәй. Әйҙә. Фатирығыҙҙы ҡарап сығырға мөмкинме? Мөмкин, мөмкин. Нисек килеп еттегеҙ, балаҡайым? Боҙлауыҡ, әсәй. Шулаймы? Ай бала, буран сыҡты. Беҙҙең Рөстәм шундай шаян егет бит ул. Бер заман бер юлы өс ҡыҙ алып ҡайтҡан да, ҡайныһы минең йөрөгән ҡыҙым белдеңме тип һорай. Әлбиттә, Эльвира исемлеһе ти. Ә нисек белдең ти. Ул миңә шунда уҡ оҡшаманы тинем. Әлбиттә, шаярттым. Эльвира былай һәйбәт ҡыҙыҡай. Тик ҡасандыр Рөстәмдең атаһы ҡатындан нығыраҡ уңды. Атай эштәме ни? Эйе, 31 декабрь дежур итеп ҡуйғандар. Ә ул ҡаршы әйтә алмаған. Ах, Алһыу ҡайҙа? Алһыу әхирәттәренә китте. Хәҙер ҡайтыр. Әсәй, ҡара әле, бына Эльвираның оҙаҡламай тыуған көнө. Баш ватып бөттөм, ниндәй бүләк алырға тиеп, ә? Кәңәш бир әле. Әйтәйек, бына әгәр ҙә һиңә иртәгә 20 йәш тула икән, бына үҙеңә бүләккә нимә генә һорар инең һин, ә? Миңә 20 йәш тулһа, башҡа бер нәмә лә кәрәкмәҫ ине. Шунан фатир нисек, Эльвира? Фатирығыҙ шәп, бик матур. Ой, бында район да бик яҡшы, шулай бит, әсәй? Әйе, үҙәктә фатирҙар ҡиммәт тора. Барыһы ла һәйбәт тә ул. Күршеләр алам әләкте. Ремонт яһарға бирмәйҙәр. Ә ниңә таныштығыҙмы? Эй, таныштыҡ. Бына. Бәй, ниңә һуғышып та өлгөрҙөгөҙмө ни? Ҡот осҡос. Китап кәштәһе тап беҙҙең өҫкә килеп төштө. Уны күршебеҙ Шамил элеп ҡуйғайны. Мин ул Шамилды ҡолаҡтарын өҙгөсләрмен әле ул. Эй, балам, бәйләнмә. Әйткәндәй, ниңә байрамдың йәмен ебәрергә? Әсәй, әйҙә күрһәт әле нимәләр менән булышайым? Ҡулыңды йыу ҙа салат эшләш. Ярай. Тә, ә миңә нимә менән булырға, әсәй? Эй, балам, сүп түк. Ярар. Мин һеҙҙе шатландыра алам. Ҡатынығыҙҙың һаулығына бер ниндәй ҙә ҡурҡыныс янамай. Рәхмәт, доктор, рәхмәт. Был ҡартлыҡ билдәләре тип әйтерһегеҙ. Доктор, был турала һеҙ үҙегеҙ әйтә алмаҫһығыҙ микән? Ә ниңә мин? Әгәр ҙә мин ҡатыныма быларҙың барыһында ла ҡартлыҡ ғәйепле тиһәм, ул мине шунда уҡ бәреп үлтерәсәк. Аңлайым, аңлайым. Яҡшы. Ундағыларға әйтегеҙ, башҡаса сиратҡа баҫмаһындар. Бөгөнгә ҡабул итеү тамам. Рәхмәт, доктор. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Әйе, мин шундаймын шул. 31 көндә эшкә сыҡмаҫ өсөн барыһы ла ниндәйҙер сәбәптәр уйлап таптылар. Ә мин улай итә алмайым. Кешеләрҙе дауаларға кәрәк тә инде. Ә дөрөҫөн әйткәндә, өйҙә әле ир, ит тура. Сүпте сығарып түк, картуф әрсе, тегене тегеләй, быны былай. Бүкән кеүек ултырма, магазинға барып кил. Иң яҡшы бында булғаның. Ә һуңынан өҫтәл әҙер булғас, байрамдың уртаһына ғына ҡайтаһың да төшәһең. Ғәфү итегеҙ, һеҙ сүп түгәһегеҙме? Юҡ, мин спортсмен. Еңел атлетика буйынса. Йүгерергә сыҡтым. Аңлашылды. Ә мин һеҙҙең бында ҡайҙа сүп түккән урынығыҙҙы белмәйем. А, ҡайҙа улай булғас? Күрһәтәм. Ниһайәт, өйҙәге ҡоллоҡтан ысҡындым. Зәлифәгә лә ант иттем, һауыт-һабаларҙы йыуып ҡуям тип. Тик ҡысҡырмаһын ғына инде. Әлбиттә, йыумайым мин уларҙы. Ирҙәр эшеме ни инде ул? Эх, улай яйлап хәҙер магазиндар буйлап йөрөп киләмен. Бәлки, мин әйтәм, һуңынан үҙҙәре лә йыуылып ҡуйырҙар. Гел шулай була бит. Ә унан инде ҡунаҡтар ҙа килеп етер. Һин өйләндеңме әле? Өйләндем. Яңыраҡ. Бына хәҙер ысын бәхеттең нимә икәнен белерһең. Уны шулай. Тик һуң инде. Аңламаным. Ярай, мин магазинға барып киләм. Һинең исемең нисек булды әле? Мин Рөстәм. Һеҙ бит атайымдарҙың күршеһе булып сығаһығыҙ. Һигеҙенсе ҡаттан. Әйе. Һигеҙенсе ҡатта йәшәйем мин дә. Минең исемем Шамил. Бик шатмын. Ярай улай булғас. Пока. Хуш. Шамил? Шунан ни булған? Һин уға үҙеңдең хистәреңде аңлаттыңмы һуң? Теләгәйнем дә ул. Егете килеп сыҡты шул. Ә һин тағы аҙыраҡ көтөңкөрәп тор, бәлки, балалары ла барлыҡҡа килер. Шундай күңелһеҙ. Быйыл да яңы йылды бер үҙемә ҡаршыларға тура килер ахыр. Әйҙә мин һинең менән ҡаршы алам. Юҡ, Эльза, һин нимә? Минең өсөн үҙеңде ҡорбан итергә кәрәкмәй. Һинең егетең бар ҙа. Белмәйем шул. Уның тураһында күберәк төпсөнә башлаған инем, бөтөнләй оҡшамай башланы. Ә нимә оҡшамай? Көслө, һау егет. ВДВ-ла хеҙмәт иткән түгелме һуң әле? Миңә уның аҡыл кимәле оҡшап бөтмәй, аңлайһыңмы? Ә уның кимәле ниндәй? Миҫал килтереп китәйем. Бер көн мин уға төрттөрөп, Әғләм, бына мин физика-математика факультетынан бер егет менән йөрөгәндә, ул миңә йондоҙҙар тураһында һөйләр ине, тим. Теге шым. Мин дауам итәм. Бына филфактан берәү менән йөрөгәндә, ул миңә шиғырҙар уҡыр ине, тим. Теге һаман өндәшмәй. Истфактан берәү ҡыҙыҡлы тарихи ваҡиғалар һөйләр ине, тим. Шунан нимә? Нимә, нимә? Миңә һарыҡ кеүек ҡарап торҙо ла, теләйһеңме бынау шешәне башыңа бәреп ватам, ти. Кемдекенә? Һуң минекенә түгел инде, әлбиттә. Унда бит минең мейем бар. Эйе. Бының бер ҡурҡынысы ла юҡ. Мәҫәлән, медузалар мейеһеҙ 650 миллион йыл йәшәйҙәр. Ҡырылмайҙар бит. Эльза, һин яңы йылға уның янына бар. Белмәйем шул. Бар, бар. Исмаһам бер йүнләп ашап ҡайтырһың. Был Шамилде үлем артынан ғына ебәрергә кәрәк. Магазин мөйөштә генә, ә ул һаман юҡ. Бигерәк булдыҡһыҙ кеше булып сыҡты. Теге ваҡыт магазинға икмәк артынан ебәрҙем. Бер аҡ, бер ҡара ал тим. Ә ул ҡыҙыл шарап тотоп ҡайтҡан. Төҫөн бутаным имеш. Менә һауыт-һаба ла көтә уны. Үҙем генә йыуып ҡуяйым микән ни? Әсәй, мине үҫеп еткән ҡыҙ тип һанайһыңмы? Айһылыу ҡыҙым, һин минең өсөн һәр саҡ бәләкәй ҡыҙым булып ҡаласаҡһың. Ә ниңә улай булғас, әкиәттәр һөйләмәй башланың? Көтөп тор, ҡыҙым. Хәҙер атайың магазиндан ҡайтыр ҙа икебеҙгә лә әкиәт һөйләр. Мин үҫеп еткәс, ирем миңә лә әкиәт һөйләйәсәкме? Аллам һаҡлаһын тиң, ҡыҙым. Ниңә? Ниңә, ниңә? Сөнки ул әкиәтте ул һинең балаларыңа һөйләйәсәк. Әсәйем мине бәләкәй тип иҫәпләй. Нимәһе насар? Бүләкләр мин яратам. Әсәй, әйҙә һауыт-һабаны үҙем йыуайым. Ой, ярҙамсым минең, ҡалай үҫеп киткән, ә? Бла-бла-бла. Эльвиракайым, шулай йышыраҡ ҡайтып йөрөгөҙ. Яҙығыҙ. Һуң әлбиттә, әсәй. Һеҙ ҙә беҙгә интернет селтәре аша яҙып тороғоҙ. Беҙ күберәге Контактта һәм Фейсбукта ултырабыҙ. Скайп аша ла һөйләшә алабыҙ. Эй, Аллам, нимә һөйләйем ул мин? Һуң был йәштә бит кешеләр компьютерҙа ултырмай. Кешеләр өйрәткәнсә артығын ысҡындырмайым тип күпме генә тырышһам да, ысҡынды шикелле. Ҡәйнәм мине кәмһетергә теләй тип уйлап ҡына ҡуймаһа ярай ҙа ул. Һуң нимә эшләргә? Нисек уға аңлатырға? Ҡурҡма, Эльвира. Минең Твиттер менән Инстаграм, Фейсбуктағы аккаунт менән бәйләнгән ул. Шуға күрә һәр саҡ мин онлайнда. О, Рөстәм ҡайтты. Ишек асайым әле. Рөстәм, сүпте ҡайҙа түгергә икәнен әйтергә онотҡанмын бит. Борсолма, барыһы ла яҡшы. Күрше күрһәтте. Әй, ниндәй күрше? Беҙҙең ҡаттағы теге Шамил. Шамил? Инде хәҙер минең балаларыма йәбеште. Тағы ла бер көләмәс. Ҡыҫҡаһы, судья һорай икән. Һеҙ ғәйепләнеүсенең ҡәйнәгеҙҙе буғанын күрҙегеҙме тип. Күрҙем, иптәш судья. Һуң улай булғас, ниңә ярҙамға ташланманығыҙ ул тип һорай. Ә мин ярҙам итергә уйлағайным ул. Тик уның үҙенең дә көс иткәнен аңланым да. Ярҙам итмәҫкә булдым ти. Аңланыңмы? Ул бит ғәйепләнеүсегә ҡәйнәһен быуырға ярҙам итергә уйлаған. Аңламаныңмы ни? Аңланым мин, аңланым. Ниңә асыуланаһың һуң? Кисә ҡурҡыныс бер кино ҡарағайным. Остров свекровищ тип атала. Шулай. Ҡара әле. Тағы ла бер көләмәс иҫемә килеп төштө. Етәр! Эй, ниңә? Һин юл буйына ҡәйнәләр тураһында көләмәстәр һөйләнең. Башҡаларын белмәйһеңме әллә? Өҫтәл артында ла шуларҙы һөйләрһеңме? Эйе. Ә нимә? Оҙат мине өйгә. Нимә? Саҡ килеп еттек тә инде. Унда кешеләр көтә. Әйҙә киттек. Рәхәтләнеп күңел асырбыҙ. Оҙатып ҡуй мине өйгә. Һин нимә, Ләйсән? Мин бит барыһы ла ҡыҙым менән киләм тинем. Тап берәйһен улай булғас. Һин нимә, иҫәрме әллә, Ләйсән? Үҙең һин иҫәр. Һин ҡайҙа киттең? Әйҙә алып барып ҡуям. Нимә бында кәмит ҡораһың? Маршрутка менән ҡайтам. Бар, бар. Йәйәү йөрөү һаулыҡ өсөн файҙалы ул. Ҡыҙҙар улар йомаҡ ҡына түгел, ә егеттәрҙең психикаһын бөтөнләй боҙоу өсөн ребус, шарада, кроссворд, сканворд һәм бер үк ваҡытта судоку ла. Бына бер үҙем дә тороп ҡалдым. Дуҫтар ул киләләр ҙә китәләр, аяҡтары булғас. Юҡ, Элиза, әлбиттә, һәйбәт дуҫ. Тик артыҡ аҡыллыраҡ шул. Уның мауығыуҙары ла үҙенеке. Микробиологик. Беҙҙең ҡаттан бары ла ҡунаҡҡа тойҙо. Бер кем дә ҡалманы. Үткән яңы йылды быйылғыһын Ләйсән менән үткәрһәм ине дип теләктәр дә теләп ҡуйғайным. Һуңынан һәр бер атылған йондоҙға теләктәр теләнем. Юҡ, хыялдар тормошҡа ашмай. Газпром алдай. Хыялдар тормошҡа ашмай. Һин нимә үҙ-үҙең менән һөйләшеп ултыраһың ул? Ләйсән? Һинең күҙҙәрең мәйет күргән кеүек булды. Мине күреүеңә шат түгелһеңме әллә? Мин китә лә алам. Рәхмәт һиңә, Газпром. Ысын күңелдән рәхмәт. Хыялдар тормошҡа аша. Мин китә лә алам. Юҡ, юҡ, ғәфү ит, Ләйсән. Китмә. Китмә. Кил, ултыр. Мин бында өҫтәлгә ҡайһы бер нәмәләр алғайным. Бына һиңә мә. Хәҙер мин Ҡыш бабайға ышанам. Эштәнме? Әйе, эштән. Быйылгыны эшләп беттем. Инде хәзер эшкә бары тик бер елдан гына. Боронғо бәрәкәт. Ә һин нимә? Магазинданмы? Ә, магазинда була. Колбаса, борсаҡ, кукуруз алдым, ыҫланған тауыҡ. Бер төргәк алдым. Мин дә шулай ничек тә ыҫланған тауыҡ алғайным. Тик бер төргәк калды гына, етмәне. Яңы йылды ҡайҙа ҡаршылайһығыҙ? Өйҙә инде. Яңы йыл һәм өй туйлау. Һеҙҙе лә ҡунаҡҡа саҡырыр инек тә ул. Тик үҙең беләһең, ҡатын һиңә ныҡ асыулы. Ә, ғәфү ит инде, ғәфү ит. Мине лә гел һиңә ҡаршы ҡоторта. Эйе, эйе. Һуң, әйтәләр бит, ҡатын ҡыҙ ул, кешенең дуҫы. Юҡ, былай һәйбәт ул. Эттәр, бесәйҙәр ярата. Эттәр яратыу һәйбәт, ә бына минеке соболь, писец, норка ярата. Ҡара, күрше, ә беҙ бит Яңы йылды рәсми булмаған рәүештә генә ҡаршы ала алабыҙ. Юҡҡа бит беҙҙең ғаиләлә һуғыш килә инде. Әйе, бәлки мин тегенәй һеҙгә рәсми рәүештә түгел, ә былай ғына кереп сығырмын. Дөрөҫ. Тап шулай. Тик был турала гаилә вәкилләре белергә тиеш түгел. Гаилә вәкилләре лә һәм матбугат чаралары ла. Ундайлар да бармыни? Булмай ул. Ана теге беренсе каттагы Вәсилә апай. Ярай. Етеп килгән. Яңы йыл менән. Етеп килгән менә. Ярай. Әйе, Рәмил минән үсен алмаҫ тигәнгә ышандым, ти. Моны саҡырып керетер ҙә, я ағыулар. Ул бит доктор. Мине ағыулауы уның өсөн бер ни ҙә түгел. Хм, эс китеүе генә етмәгәйне миңә. Юҡ инде, рәсми рәүештә лә, былай ҙа кермәйем мин уларға ҡунаҡҡа. Әйҙә, үҙҙәре керһендәр беҙгә. Сәғәт ете тулды. Тағын да әҙерҙер инде, ә? Асыҡтыра ла башланы. Байрам итергә ваҡыт етте. Гөлләргә кунһа гөлләр тирбәләм микән? Күбәләк гөлләргә кунһа гөлләр тирбәләм микән? Ул да мине һагынганда күбәләгем түңәрәгем, асыл кошым һандугачым. Йоҡлап ебәрәм О, ҡыҙҙар! Беҙҙең компанияға ир кеше лә килеп етте. Һаумыһығыҙ! Һаумы, Шамил? Әйҙә, әйҙә, үтеп ултыр. Өҫтәл артына ултырырлыҡ эшләмәне әле ул. Ни эшләп инде? Атайым әсәйемә һүҙ бирҙе. Шуны үтәмәй тороп, өҫтәл артына ултырмаясаҡ ул. Йәгеҙ әле, йәгеҙ, ниндәй һүҙ ул тағы? Эйе. Шамил, хәтерләмәйһеңме әллә? Әллә барыһы алдында иҫеңә төшөрәйемме? Хәтерләйем инде, хәтерләйем. Осоп барып күрер идем, күбәләгем, түңәрәгем, асыл кошым һандугасым, әгәр булһам күбәләк. Осоп Йә Хоҙай! күрер идем, күбәләгем, Ух. түңәрәгем, Ниңә мин бәләкәй саҡта уҡ дөмөкмәнем икән?